Hola amigos, buenas tardes o buenos días, como sea. Eh, Hoy les traigo un tutorial de un problema bien común que también me pasó a mí, pero yo tenía que averiguar cómo era la solución del problema. Que eso era de verdad, que eso era fail, no sé. El asunto es que eh, a los que suben contenido o hacen videos o lo que sea, les va a salir un ruido de fondo, que es el problema del audio de los micrófonos de mala calidad. ¿Sí? ¿Para qué estamos con cosas? Por algo los micrófonos buenos son tan caros. Pero para alguien que está recién empezando esto, no va a incurrir en gastos, tantos gastos, si no le va a resultar su proyecto. Hay soluciones en internet que dejan mucho que desear y muchas en realidad son malas, malas, malas. Solo hay, yo me he encontrado con soluciones ya varias veces que solo hacen tratar de sacarte tus datos nomás. Todo lo que sea, tú sacas conclusiones. La última que me tocó fue un, un individuo que sube tutoriales, que descarga, te hace descargar virus y te deja troyano en tu computador. La aplicación es simple, tú vas a tratar de buscar la solución a tu problema del audio, solución del audio le ponen en los videos y entran y te hacen, eh, te explican cómo hacerlo primero en el video y abajo dice que te dejan el link para que vayas a descargar el audio. El audio para reparar tu problema de audio. El problema empieza ahí, ya empieza ahí el problema. Si tú te pones a pensar, todos los que tienen el mismo problema, que son, tienen que ser hartos, muchos, porque la base, tú instalas Windows en tu computador y aprendiste a instalarlo, pero Windows te instala todos los controladores, excepto puede ser el de video que tiene una tarjeta externa, a veces te la instala igual, pero son drivers genéricos, ¿ya? No tienen propiedades de audio como las que nosotros necesitamos. En el caso del audio, necesitamos lo que es la supresión de ruido o filtros, ese tipo de filtros que te hacen que suene mejor el audio, suene más claro, no haya ruido de fondo, no haya eco, ya. X motivo. Lo otro es que todos los que van a descargar el video o buscar la solución no tienen la misma placa, no tienen así que a la vez no tienen el mismo controlador, no el mismo fabricante. Lo más extraño es que te hacen descargar solo un archivo, ¿ya? Solo un archivo, o sea que un puro driver para todos los que entran en el mismo driver, para la misma cuestión, es un solo driver. Y ahí estamos mal ya, pues. Todos los controladores usan drivers diferentes, o sea, los dispositivos. Ya uno, en eso no piensa uno en el momento, un poco lo van a pensar. ¿Ya? Todos necesitan drivers diferentes. Ya partamos por ahí. Y ahí empieza a arreglar la cosa. Luego te dice, en el video te van explicando, dice, abre el link de descarga y a todo esto te aparecen un montón de ventanas emergentes que tú cierras y se abren de nuevo, la cierras y siguen abriéndose. Es porque la cruz que tienen no es para cerrarla, sino es para copiar tu dirección IP o tus datos, tu correo, da lo mismo. Para eso son esos links que se abren y se abren y se cierran todo el tiempo, nunca los puedes silenciar. Eh, ya, empecemos con el atado. Supongamos que ya abrí el link, el aviso, dice, te va a llegar una notificación y presiona donde dice inicia sesión y ese enlace te manda no sé dónde porque no es de ninguna página oficial. Y después te va a salir un número tanto y tienes que presionarlo. ¿Han visto alguna página oficial de Google, no sé, de Microsoft?
de MSI, de CMI, de cualquier cosa de eso que le haga que presionen un número en una notificación, ya suena como chiste la cuestión. Después dice, presiona el primer número, dice ahora, denle al número, no, dice, denle al enlace de más abajo con el número tanto. Y sale otro número igual que tú también tienes que hacer clic. Y por lo mismo, ¿qué es lo que vas a hacer? Vas a terminar de instalar los malware y los troyanos. ¿Ya? De hecho, estos son los que vas a instalar. ¿Ya? Son los más comunes. El malware, que es el Win32, que deben conocerlos todos porque están en todas partes. Andan en todas partes de las páginas de esas mulas que hay por ahí. El aviso emergente, eso de que te mandan en inglés, tonteras, no tiene idea de qué es lo que son. Te van a bajar el Win32. En el área antes uno lo descargaba harto. Especial el área, cuando lo descarga de otros computadores, descargaba eso. Y estos dos troyanos que están aquí abajo. ¿Ya? Estos son los más peligrosos. Es igual cuesta sacarlos. Si tú no sabes, te va a costar. Los antivirus tampoco hacen eso. Si tú no pagas, estos te los van a detectar, pero no te los van a eliminar. Ya sabes cuál es el antivirus, los que andan siempre por ahí dando vueltas, que son buenos, que compra para un computador, paga anual, paga semestrado por mes, una prueba gratis que no te hace nada, no te detecta ninguna de estas cosas, o te los van a detectar, pero no te los van a poder eliminar. ¿Ya? Eso hacen los antivirus gratis. ¿Ya? Y te van a instalar estos personajes que están aquí y te van a hacerte la vida media triste. ¿Ya? Por suerte, eh, yo les traigo la solución a estos problemas, para empezar a estos problemas. Y son varios problemas aquí con esto. ¿Ya? Ya tenemos el problema de los virus, que los antivirus gratis no te lo van a sacar, pero la solución está aquí. Aquí está. El S32 Online. No sé si ustedes no lo ubican o no les suena familiar, pero debería, porque este es el famoso, en su tiempo, el Note 32. Que uno lo miraba a huevo porque estaba recién apareciendo y estaba el Avast, estaba el Carpeki en ese tiempo, el Panda, el McAfee y otros por ahí que no me acuerdo que eran más chicos todavía. Y esto uno lo miraba a huevo, así como, este está recién apareciendo, este es mal, antivirus. Pues resulta que ese es el único que le va a detectar y eliminar los virus gratis. Y yo lo he probado ya varias veces. Y es el único. Porque la ventaja que tiene este es que usted no lo van a instalar en el computador. Este trabaja online. ¿Ya? Cuando ustedes se infectan, los antivirus, o sea, los virus que son más o menos decentes, digámoslo así, o más infecciosos, no le van a dejar instalar ningún antivirus. No le van a dejar. Le van a dar problemas, que no se encuentra, que hubo un error de descarga y listo. Y jodieron, ¿no? Si ustedes tienen un antivirus y ya se infectaron, ya jodieron, ya no pueden eliminarlo, porque ya está infectado. Pero este sí puede. Pues te carga en la caché una actualización de las infecciones, con una actualización, pues, de todos los nombres, de lo que hacen, y hay un registro de ellos, y con eso busca los posibles infecciones. Ya si todos los antivirus todos los virus tienen nombre, así que nombre y extensión. Y la actualización o los registros que quedan hechos son todos esos nombres, variantes y todo ese tipo de cosas. Y detecta uno igual y lo elimina. Y este lo hace. Y es gratis.
Ese online se llama escáner, si lo buscan en Google. Es del Note 32. Yo ocupo este hace años, años. Y siempre me ha dado resultados. Me ha solucionado los problemas que los otros no. Los más famosos que andan por ahí. ¿Ya? Ya, ahí está la solución por el virus. Lo siguiente es que ya usted instala, contaminado con estos personajes que están aquí, estos bichitos, digamos que el COVID-19 del PC. Lo que hacen es modificarle el Google. Se le modifica, le crea unos nuevos comandos que ustedes van a tratar de iniciar sesión y le va a aparecer siempre el mismo mensaje. Es que les conté anterior del vínculo que le va a llegar, que inicia en sesión, que aprieten el número, lo aprieten en otro, ese le va a salir todo el tiempo. Y no es porque ya están infectados, ya el virus lo eliminamos. Es porque ya modificó el Chrome, quedó ya corrupto. ¿Ya? Así que lo que tienen ustedes que hacer es ir aquí al disco duro, a mi PC o a la carpetita amarilla que sale aquí abajo, que es como el explorador de Windows, que antes existía en el Windows XP, en el 98, que después lo sacaron, pero sigue estando igual, pero no se llama explorador de Windows. ¿Ya? Y van a estas dos carpetas, dice archivo de programa, y una normal y la otra 86. Doble clic y ahí está el Chrome, está instalado. Y ustedes le ponen eliminar, que yo no lo voy a hacer, eliminar y van a la otra carpeta y le ponen eliminar también, porque está repetido. ¿Ya? Lo eliminan los dos. Y ahora pueden instalar de nuevo el Chrome con el Microsoft Edge, que es lo único que les va a quedar para navegar, porque ya no está el famoso Internet Explorer que uno ocupaba. Tiene Internet Explorer que uno ocupa solo para descargar Google, nada. O el Opera o cualquier otro. Desde que está aquí el único que les va a quedar. ¿Ya? Instalan el Chrome y asunto solucionado con el Chrome. Le va a quedar como nuevo y se le va a desaparecer los comandos nuevos que le instaló el troyano. ¿Ya? Y de aquí a esto nos vamos a la otra parte de la solución. Que esto es bien problemático. Ustedes van a ver, dejé la carpeta por ahí en alguna parte. Bueno, de aquí. Ustedes van a ir, si tienen un PC tiene una placa madre que tiene una tapa de la torre que se puede abrir y ustedes mirarla adentro. ¿Ya? La van a mirar y van a buscar un número como ese que está apareciendo ahí. ¿Ya? Dice X58M. No, pues sí, pena que ese es de la ranura azul que está ahí. Ya, eso es el modelo de la placa. Aquí está la marca MSI. Me voy a estar más claro. ¿Ya? Ahí está el modelo o el fabricante MSI y el modelo de la placa. Y con eso usted tiene que ir a buscar las especificaciones en esta misma página si quieren. PC, eh, las especificaciones de su placa. Y a nosotros no nos interesa todo lo demás, ¿ya? Lo que soporta, la máxima memoria, velocidad del boot, el tipo de memoria, velocidad, ya pues. Buscamos las especificaciones y a nosotros lo que nos interesa es el audio, porque para eso vinimos. El audio, aquí está. Realtek ALC 888S. Y otro modelo que la misma placa, o de la placa que sigue, la 2.0 tiene que ser, pero sigue el mismo modelo. ¿Ya? Y van a la página de la MSI y ponen descargar el driver, ese driver, copiar y pegar, que lo pueden copiar. Lo pueden copiar y después lo pegan en la página de MSI. No, no me he resfriado.
y van a descargar un driver de una página oficial que no van a tener el virus, porque todas las marcas conocidas que hacen placas o hacen procesadores, memoria, ya tienen su página oficial, así que de ahí pueden descargar los drivers, no de otras páginas que le ofrezcan por ahí algún tutorial culero que anda por ahí, ¿ya? Es a lo mejor para cuidarse. Eh, ya ustedes instalan el driver de audio con toda confianza, ¿no? Porque no va a tener ni una traba. Ya luego de eso nos vamos a ir al parlantito, la bocinita que sale aquí, la mano derecha abajo. Abrir configuración de sonido. Nos vamos acá, la letra verdecita, panel de control de sonido. Y acá a grabar. Y ahí está el micrófono. Ya, Realtek está instalado, ¿no? Si este está en la misma placa o tiene, ya saben que es Realtek y no le aparece Realtek aquí, es porque no está instalado el driver. Ya, le damos a micrófono y le damos a propiedades. Escuchar. Ustedes aquí se pueden escuchar su micrófono, lo pueden escuchar, aplicar. Eso no. Ahí se está ajustando. Escucha un ruido de fondo, ¿ves? Pero ahora hay más nada. ¿Ves? No hay ningún ruido de fondo. ¿Ya? Quedamos claros en eso. Aquí ustedes pueden comprobar que no esté el ruido de fondo. Ya, ahora le sacamos a escuchar porque no está escuchando los dos veces. En, algunos, en algunas placas este problema también produce un poco de ruido, pero tiene que ser no por falta del driver, ¿no? Eso nunca lo he podido comprar porque bueno, no tengo los computadores ocupando siempre. La gente lo tiene al 80, o sea al 20%. Yo lo tengo ahí y no me produce ni un ruido. Este es el volumen máximo del micrófono, este es el total de la amplificación del micrófono. Ya, está bien, está ahí. Y lo mejor que viene ahora son estos. Esto es lo que estamos buscando. La supresión de ruido y cancelación del eco, que es el rebote entre el audio y el micrófono, que se van repitiendo porque uno lo recibe, pero lo recibe el otro, uno lo recibe, el otro lo envía y así va aumentando. Ese es el eco. Y está aquí los dos, ¿eh? Entonces esto acá arriba se hace así mismo. Y esto es lo que nos instala. El driver que instala el Windows, el genérico no tiene esto. No lo tiene. Dice efectos de audio, no hay nada aquí. Y eso es lo que estamos buscando en supresión de ruido. ¿Ya? Los micrófonos buenos, esos tienen eso. Tienen con la supresión de ruido, ya, pero son caros, muy caros. Y esta sería la solución, para que no inviertan más ni caigan en manos inescrupulosas y que no me interesa nada que gaste tus datos y nada más. ¿Ya? Y esa sería la solución del audio, la solución real, demostrada aquí y que trabaja solo con páginas oficiales, no enlace en ninguna parte. Así que espero que les sirva le haya servido este tutorial y muéstrenselo a sus amigos para que no cometan el mismo error, si no pueden incluso perder hasta sus cuentas, porque uno uno echa andar el Chrome y tiene todas las cosas más visitadas arriba, hasta el Facebook, Twitter, cualquier de ese tipo de cosas que las tiene con clave y entra directo con solo el acceso directo que tiene uno en la barra. Aquí la barra que hay arriba, uno hace acceso directo y uno entra. Eso también lo pueden perder, es un riesgo, si le pueden sacar los datos porque las claves quedan en Chrome.
Ustedes incluso pueden ir a verla, que están sus claves ahí, pero antes de ver cada clave tienen que colocar la contraseña. Y si por ende estos troyanos le averiguan su contraseña, le van a buscar una clave, después otra y así. Así que es medio peligroso este tipo de cosas. Hacer esto que les acabo de mostrar. Ya amigos, espero que les sirva el tutorial y si me quieren apoyar, serán bienvenidos. Trato de hacer algo que les sirva, algo legal, no tratan de conseguir nada. O sea, solo audiencia más que nada, ¿no? Pero son soluciones verdaderas, sí, pues no sacar de copiar y pegar por ahí. Bien amigos, que estén bien, nos estamos viendo en otro video. Hasta luego.